bu matem künü bizim ana-babalarımıznıñ, qartbabalarımıznıñ közge alıp, mında keldik, bir dua yapayıq dep keldik. Aslı da epimizniñ 80 yaş, 80 yıl boldı bu deportatsiya bolğanına. O yaralar keçişi pek qıyın. Ne qadar 80 yıl keçti, ale bu kün olar onı hatırlaylar. Bir vaqtı bu bu künler qaytıp kelmesin. Brüşnoy tiften, maleriyadan çoq halqımız keçindi. Alla rahmet eylesin bizim keçmişlerniñ mezarlıqlarını bilmeyik, qanday cıyıldılar, qanda bizim qartanalar, qarbabalar keçindi, olarnıñ haberimiz yoq. Künü de, saatı da yoq. Amin. Olarğa mına dua etip. Netemiz keçmişlerni añamız, torunlarımıza da aytacağımız, bu faciamıznı kimse unutmasın. Cenk başlağanda babam Nemseler mında kirgenden babam partizanğa ketti, cenk etmeye olarğa qarşı. Ana, kele-kele Tavbadaraq köyünde bir dane nemseni öldürdiler. Onıñ içün halqın cıyıp, halqını attılar. O şeyden qorqup bizim Qazbiyel şeerine, Qazbiyel köyüne saqladılar soylarımız. Biz Qazbel köyünden deportatsiya oldıq. Anam qolunda çaynik, bir boğçaçıqnen çıqtıq üyden. Soñ çapa-çapa kirdi, ale de aqılımda. Bir şey daa alıp çıqtı. Men bellesem, şimdi bizlerde üç ağa, üç ağa-qardaş, epimizniñ metrikalarımız bar. Demek, o, barıp dokumentlerini balalarnıñ alğan. Ana şonı er kesnen beraber bizlerni de yüklediler vagonğa, çıqtıq kettik.